Shalom ras mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan i ja pe kita ringan. Sendah paksana kita sermon kebaktian khotbah Minggu 2 Oktober 2022. E maka sope lenga silanjutken sermonta, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si tandai kami arah AnakNdu Yesus Kristus, la erngadi-ngadi tetap kami ngataken bujur man bandu Tuhan i bas lias ate Tuhan si tetap igejapken kami. Bapa, kentisik ate kami ngorati sada bagin arah kataNdu i bas sermon kebaktian Minggu i bas tanggal 2 Oktober tahun 2022 enda. Kam tetap si ngajari kami segelahna tuhu-tuhu arah bahan sermon kami enda, ertambah-tambahna pemeteh kami kerna bahan kebaktian Minggu kami, janah kami pe kerina serayan Tuhan ngasup mempersiapken kerina persikapen kami guna renungen ntah pe khotbah kami i bas wari Minggu enda. Bujur Tuhan, Kamlah tetap si ngajari kami, reh kami ertoto i bas gelarNdu Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Serayan si kelengi Tuhan, invokasiota i bas wari si sendah tersurat i bas Kitab Sakaria 6 ayat 15a, bagenda katana, "Kalak si ringan i negeri si ndauh reh nampati majekken rumah pertoton Tuhan e." E maka ogenta tersurat i bas Kitab Efesus 2 ayat 19 seh 22, bagenda katana, "E maka kam si labo kalak Jahudi, lanai kam kalak asing ntah pe pertandang. Kam pe genduari enggo jadi sada warga ras anak-anak Dibata, dingen enggo jadi anggota keluargaNa. Kam pe ipajekken i babo palas si itamaken rasul-rasul ras nabi-nabi, janah Kristus jine me palas persukina. Si nentuken susunen kerina bagin-bagin bahan-bahanen e, bahan-bahanen e tambah belinna janah jadi rumah pertoton si badia i bas rumah Tuhan. I bas persadanndu ras Kristus, kam pe ras kerina kalak si deban iranggut jadi sada rumah, i ja Dibata ringan alu kesahNa." Janah bahan khotbahta i bas kitab Hagai 2 ayat 1 seh 9, bagenda kata Dibata, "Kiniulin rumah pertoton si mbaru e. I bas wari 21 bulan pepituken, i bas tahun e reh kata Tuhan arah Nabi Hagai. IsuruhNa Hagai ngataken man Serubabel gubernur Juda, imam si mbelin, bage pe man bangsa e bagenda, 'Lit kap si ngingetsa uga jilena nai rumah pertoton e? Uga idahndu genduari? Me lanai tempa kai-kai pe si genduari e, tapi ola sada pe tumpat ukurndu. Teruskenlah ndahiken dahin e, sebab Aku kap ras kam. Tupung kam ndarat i Mesir nari, erpadan Aku maka Aku tetap ras kam. Genduari pe Aku tetap nge ras kam, e maka ola kam mbiar. Lanai ndekahsa Kuugur me langit ras doni, lawit ras daraten. Kuugur kerina bangsa-bangsa erta-ertana ibaba ku jenda, maka rumah pertoton e dem alu kemulian. Kerina emas ras pirak i doni enda Aku empuna. Rumah pertoton si mbaru e jilena pagi asang Sinai, janah i je Kubereken kesenangen ras kedamen man bangsaKu. Bagenda me nina Tuhan si Mada Kuasa." Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, kekelengen Tuhan. Si pemena lebe sieteh maka gereja adalah orang-orang yang dipanggil dari gelap menuju ke terang. Janah gereja e me si termasuk inventaris i bas gereja e. Tentu arah si enda perlu nge tetap ngelitken dingen merawat perawaten si ilakoken i bas kerina inventaris gereja e. Ise kin si ertanggung jawab i bas si enda kerina? Tentu kerina kita si anggota gereja ertanggung jawab i bas ngelitken dingen merawat si lit Sebab arah si e pe banci kita cidahken uga kin arusna selaku tinepa si mehuli i bas kita mbelluh ngaturken dingen njagai kerina bagin-bagin i bas inventaris gerejanta. Adi siperdiateken bahan khotbahta, Hagai 2 ayat 1 seh 9 enda, lit telu hal si banci iterapken i bas gereja si genduari. Si pemena e mekap nggejapken maka penyertaan Dibata erbansa tep-tep jelma lanai mbiar, ntah pe pang. Enda banci kari siidah i bas Hagai 2 ayat 1 seh 4. E maka si peduaken, tambar si mujarep man kalak si bene semangat dingen arapenna, e mekap natap kempak masa depan si mehuli janah dem pengharapan. Enda kari banci siidah i bas Hagai 2 ayat 6 seh 7. Si peteluken, kerina si nasa lit, e mekap sikerajangen Dibata ras kerina i teruh kuasaNa. Enda si itulisken i bas Hagai 2 ayat 7 seh 8. E maka i jenda siidah uga Tuhan nuruh Hagai, segelahna mpeseh kempak bangsa e bage pe man iman si mbelin, rikutken ras Serubabel si paksana paksa si e menjabat sebagai pemerintahan i Juda, segelahna tetap majekken rumah pertoton e alu dem kiniulin. Tuhan mereken semangat dingen meneguhken hati segelahna tetap megegeh ras la kuatir dingen mbiar kempak bangsa e, bangsa si sangana menolak pembangunen rumah pertoton paksa si e. Kristus Jesus pe nuriken i bas Matius 6 ayat 33 seh 34. Maka si pentingna e mekap ndarami Kinirajan Surga. E maka, adi enggo sidarami Kinirajan Dibata e, janah ndalanken si ngena ateNa, janah ola pe aru ateta, pasti icukupiNa kerina keperlunta. E maka adi siperdiateken pe intisari nubuat Nabi Hagai enda, e mekap uga Hagai memperjuangken bangunen i bas majekken rumah pertoton e mulihi i Jerusalem. Kekelengen i Tuhan, kenca pembuangen enggo ibahan situhuna palas rumah pertoton si mbaru e, tapi pembangunan e lenga ilakoken. Erkiteken majekken rumah pertoton e situhuna penting kal, sebab kenca pembuangen rumah pertoton e jadi lambang agama Jahudi ras pusat kegeluhen agama ntah pe kegeluhen rohani i Jahudi. Adina siperdiateken Hagai 1 ayat 2 seh 14, i jenda ikataken maka uga kalak Jahudi ngataken maka lenga reh paksana majekken rumah pertoton e mulihi. Situhuna diperdiateken jenda, pola pikir kalak Jahudi paksa si e, e mekap erkiteken baru denga ia darat i pembuangen nari, maka ekonomina pe lenga mengizinken. Seh maka lako majekken rumah pertoton e pe lenga terlaksanaken. Tapi kai si menjadi pola pikir Hagai justru bertolak belakang nandangi pemikiren bangsa Jahudi paksa si e. Pemikiren Hagai maka erkiteken rumah pertoton e lenga ipajekken mulihi, maka keadaan ekonomi pe lenga bo bagi ukur. E maka pesan Nabi Hagai enda megati denga sue ras situasi gerejanta genduari. I ja, erkiteken si bagenda rupa terjadi, Hagai ngajuk segelahna rumah pertoton e ipajekken ka lah mulihi. Masa keriahen ras kemakmuren sialoken me kenca rumah pertoton e pajek kari. Alu bage, kalak Jahudi pe perlu mengutamakan pembangunan rumah pertoton asangken kepentingen bage pe keuntungen sekalak-sekalak. Adi siperdiateken pe Epesus 2 ayat 19 seh 22 si menjadi bahan ogenta ndai, enda ituriken kerna perselisihen antara kalak Jahudi ras kalak si la Jahudi. Sieteh maka perselisihen dua bangsa enda lit pemikiren bangsa Jahudi makana ia me pilihen Dibata e. Janah kalak si la bangsa Jahudi labo kalak pilihen Tuhan. Tapi kai si ikataken i jenda maka enggo jadi sada anggota keluarga nge bangsa Jahudi bage pe si la bangsa Jahudi i bas Tuhan Yesus Kristus. Janah berhak kerinana ngaloken keistimewaan sebagai jemaat Kristus. I jenda jemaat ibaratken bagi sada rumah pertoton, i ja kalak Jahudi ras kalak si labo Jahudi ersada jadi sada perpulungen ras Kristus, janah si jadi palas persadan e, e me kap Yesus e sendiri. E maka, erkiteken Kristus jadi palasna, janah sipersadaken ka ia i bas Kristus jadi batu penjuru, seh makana kerina perpulungen ipermuliaken i bas gelar Kristus Yesus. I bas invokasionta pe ndai Sakaria 6 ayat 15a, i je ituriken maka nterem kalak si ikut muat bagin i bas mancekken rumah pertoton e. Tentu arah penampat si isehken e labo kerina seri, tapi arah perbedaan si lit nuduhken tujun si seri e me mancekken rumah pertoton. Bagi sada bangunen si enggo ipajekken i je lit erbage-bage elemen si ipaduken seh dungna membentuk sada bangunen si megegeh dingen mehuli. Jadi kekelengen Tuhan, perlu sieteh maka sada bangunen e harus ibangun alu proses si benar. I bas majekken sada rumah, sekalak tukang bangunen harus ngikuti prinsip ras cara tertentu, e me kap membangun i bas bagin arah teruh lebe, ntah pe erban pondasi seh makana dungna ku datas. Ibenaken alu bagin-bagin si utama ras bertahap, dungna bagin-bagin si deban, enda pe kerina ilakoken erkiteken ateta ndatken sada rumah ntah pe bangunen si mehuli. Si jadi penungkunenna man banta e me uga nge kita i bas bangun rumah rohani, tanda kutip ya. Rumah rohani i jenda e me kegeluhenta, ingan Dibata ringan. Adi siperdiateken 1 Korinti 3 ayat 16, i jenda siidah maka si ipakeken Tuhan jadi ingan puji-pujin, dingen ersembah man baNa ras pe ipakekenNa lako nehken pasu-pasu kempak doni enda. Enda me rumah rohani si ikataken i jenda. Alu bage kita pe harus nggeluh dem alu kiniulin si rehna i bas Tuhan nari, janah tetap sipakeken Kata Dibata i bas majekken kula ni Kristus. Tema si seh man banta i bas minggu enda e me kap kiniulin rumah pertoton, janah minggu enda pe igelari Minggu Perawatan Inventaris Gereja. Si ertanggung jawab i bas kerina i bas rumah pertoton enda labo hanya kalak tertentu saja, tapi kita kerina memiliki tanggung jawab guna mperdiateken inventaris gerejata. Tapi melala kinata si lit genduari enda siidah maka sibuk kita membangun gereja secara gedung, tapi lupa kita membangun ntah pe merawat secara spiritualitas. Sada bangunen si banci pajek erkiteken lit kombinasi antara sada elemen ras elemen si debanna. Alu erti kata, lit i je kinirsadan arih ras pe sikap saling melengkapi. Bage ka pe i bas gerejanta antara sada ras si debanna arus bersatu padu i bas ngelitkensa, njagai inventaris gereja pe menjadi tanggung jawabta kerina, saling topang menopang sada ras si debanna. Kekelengen ni Tuhan labo hanya saja secara bangunan, tapi harus tetap lit kerjasama si mehuli, segelahna terbangun kiniulin, ntah pe kiniteken si mehuli i adep-adepen Tuhan. La hanya sekerajangenta secara doni saja si ukurken, tapi tetap lit pemahaman i bas dirinta maka rumah pertoton e merupaken bagin si penting, janah e jabunta si pemena. Alu bage, piahna erlumba kita guna ngukurkensa, ngelitkensa kai si erbansa kita nyaman i bas rumah pertoton, baik secara fisik, bangunen, bage pe si pekena-kena dirinta, si e kin memang kita kap rumah pertoton si tuhu-tuhu e. Kiniulin rumah pertoton e pe si jadi sekerajangenta ras-ras kap. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda ngenca kap kami si banci turiken kami, Dibatalah si masu-masu kerna bahan sermonta enda, ertoto kita janah erpengarapen kal kita segelahna tuhu-tuhu bahan sermon si enggo ituriken kami enda jadi nambahi ntah pe memperkaya pengetahuanta i bas bahan sermon kebaktian mingguta sekali enda. Jadi enda kata Dibata si banci turiken kami, Dibata si masu-masu katana, ras si masu-masu kita kerina si enggo ersikap guna nehken kata Dibata i bas kebaktin mingguta i bas tanggal 2 Oktober enda. E maka guna si tutup sermonta enda, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas bahan sermon si enggo ituriken kami, Kamlah tetap si mperlengkapi kami kerina serayan Tuhan, i bas nikapken kerina bahan sermon khotbah minggu kami. Segelahna tuhu-tuhu Bapa ngasup kami nehken kataNdu enda nandangi kerina ngawani perpulungen i Tuhan. Bujur Tuhan, pasu-pasuNdu kerina serayan Tuhan i bas nikapken bahanna kerina, segelahna kami pe ngasup janah kerina si ituriken kami i bas khotbah kami ngasup ngawani perpulungenNdu ngangkaisa, janah ngasup iaplikasikenna i bas kegeluhenna sekalak-sekalak, terlebih-lebih i bas ngerawat inventaris gereja Tuhan. Bujur Bapa, enda pertoton kami, iendesken kami kegeluhen kami ku bas tanNdu saja, sebab reh kami ertoto i bas gelarNdu Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina.